Yn y fideo yma, nawn ni ystyried hafaliad cyffredinol ar gyfer ffeindio graddiant llinell. Nawr, os cofiwch chi, graddiant llinell ydy pa mor serth ydy'r llinell. Ac ystyr y graddiant sydd yn rif ydy, os dwi'n cychwyn ar unrhyw bwynt ar y linell ac yn mynd un uned i'r dde, y graddiant ydy faint dwi'n mynd i fyny neu lawr mwyn dal yn ôl i fyny efo'r llinell. Nawr, yn yr achos yma, dwi ddim yn glir beth yw'r graddiant. Os dwi'n cychwyn yn y pwynt yma, -2 ar y llinell, ac yn mynd un uned i'r dde, dwi'n gweld fod mynd un uned ond faint wedyn i fyny, i ddal i fyny. Dwi ddim yn glir o'r llinell dwi'n gael, felly mae rhaid i gael dull gwahanol. A'r dull ydy hyn. Os dwi hefo 2 bwynt ar y llinell, a mae gen i fi fan hyn, -2, ac 1,2, be dwi'n gwneud ydy dwi'n ffurfio triongl ongl sgwar. So dwi'n mynd ar draws fan yma, ac i fyny fan hyn. A wedyn, hefo'r triongl ongl sgwar sydd gen i fi fan hyn, mi fedra i weithio allan graddiant y llinell. Nawr, be dwi angen ydy gweithio allan yr uchder fan hyn, y pellter vertigol, a'r pellter ar draws fan hyn, y pellter llorweddol. Nawr, dwi'n gweld fan hyn fod yr uchder, y pellter vertigol, yn 1, 2, 3, 4 uned, a fod y pellter llorweddol yn 1, 2, 3 uned. Nawr, i weithio allan graddiant y llinell, be dyn ni'n neud ydy, dyn ni'n cychwyn efo'r pellter vertigol, a dyn ni'n rhannu efo'r pellter llorweddol. Nawr, ffordd dwi'n cofio hyn ydy, dwi'n rhaid ffram dros y llun. So, vertigol rhannu efo llorweddol. Dyn ni'n gallu rhaid ffram dros llun, ond sa chi beth yn gallu rhaid llun dros y ffram. Felly, dyn ni ddim yn gwneud llorweddol rhannu vertigol, dyn ni'n gwneud vertigol rhannu llorweddol i gael y graddiant. Os ydych chi'n cofio hynna, yn fan hyn, y pellter vertigol yn y triongl ongl sgwar fan hyn ydy 4, y pellter llorweddol ydy 3, felly graddiant y llinell yma ydy 4 treian, neu 1 a treian. Felly eto, mynd yn ôl i'r pwynt -2 fan hyn, os dwi'n mynd 1 uned i'r dde, dwi'n gwybod mynd 1 cyfan ac 1 treian rwan, mwyn dal i fyny efo'r llinell. Nawr, yn gyffredinol, dwi'n gallu ystyried llinell lle dwi'n cael 2 bwynt ar y llinell, x1, y1, ac x2, y2, pwyntiau gyffredinol, a mae'r wybodaeth yma'n ddigon i weithio allan graddiant y llinell yma. Eto, y dull ydy ffurfio triongl ongl sgwar, fel yma. Ac eto, be dwi angen wybod ydy'r pellter llorweddol a'r pellter vertigol. Nawr, y pellter vertigol ydy'r gwahaniaeth rhwng y cyfesurynau y. Y gwahaniaeth rhwng y2 fan hyn ac y1 fan yma. A dwi'n gweithio hynna allan drwy gychwyn efo y2 a tynnu ffwrdd y1. Mae hyn yn cyd-fynd efo be nes wneud i fan hyn, roedd y cyfesuryn y fan hyn ydy 2 ac y fan hyn ydy -2. Ac os dwi'n gwneud 2, y cyfesuryn fan hyn, tynnu -2, cyfesuryn lawr yn y gwylod, mae hyn ar fath y 2 adio 2, sydd yn rhaid y 4 iddo fan hyn. Ac yn yr un modd, y pellter llorweddol ydy'r gwahaniaeth rhwng y cyfesurynau x, y gwahaniaeth rhwng x2 ac x1. Felly, y swm i wneud ydy x2, tynnu x1. Eto, fe wirio hyn i fan hyn, 3 oedd y pellter llorweddol, a mae'n bosib cael y 3 yna drwy gychwyn efo'r cyfesuryn x fan hyn, yr 1, a tynnu ffwrdd y cyfesuryn x yn fan yma, sef -2. Tynnu rhif negatif rhyw fath ag adio, 1 adio 2 yn rhaid y 3 iddo fi. Ac felly, yn y achos cyffredinol fan hyn, os dwi eisiau'r graddiant, be dwi angen gwneud ydy'r pellter vertigol, rhannu efo'r pellter llorweddol, creu ffram dros y llun. Yn fan hyn, y pellter vertigol ydy hwn yn fan hyn, sef y2 tynnu y1. A dwi'n rhannu hwnna i gyd efo'r pellter llorweddol, sef x2 tynnu x1. A hwn ydy'r hafaliad cyffredinol ar gyfer graddiant unrhyw linell lle dyn ni'n gwybod 2 bwynt ar y llinell yna, x1 y1 ac x2 y2. Na, gadewch i ni ddefnyddio'r hafaliad yna rwan mewn 2 o enghreifftiau. Felly, yn gyntaf, beth yw graddiant y llinell sydd pasio trwy'r pwyntio 4, -5 a -3, 10? Na, mae gen i fan hyn 2 bwynt.
Felly, os gan ni alw'r pwynt gyntaf yn x1, y1, a'r ail bwynt yn x2, y2, fe ydy o'n ddefnyddio'r fformula neu'r hafaled fan hyn i weithio allan y graddiant. Oherwydd, be dwi'n angen gwneud ydy cychwyn efo y2 tynnu y1, sy'n mynd i fod yn y2 tynnu y1, 10 tynnu minus 5. A dwi'n angen rhannu hwnna efo x2 tynnu x1, sef minus 3 tynnu 4. Minus 3 tynnu 4 ar y gwylod. Ac yna mae tynnu rhif negatif i fath ag adio, felly beth sy'n mynd i 10 adio 5, sydd yn 15. A wedyn minus 3 tynnu 4 yn minus 7. Felly mae gradiant yn mynd yn negatif, mae o'n minus 15 dros 7. Os dyn ni eisiau hwnna fel rhif cymysg, mae 7 yn ffitio yn 15 dwywaith, a mae yna 1 dros ben. So, graddiant yn minus 2 a 7. Un enghraifft arall, beth yw graddiant llunesu sy'n pasio drwy'r pwyntiau 3, 1 a 2, 5? Wel, eto mae gen i fi 2 bwynt yn fan hyn. Pwynt cyntaf x1, y1, ail bwynt x2, y2. A defnyddio'r fformula fan hyn ar gyfer graddiant y llinell, y2 tynnu y1, dyn ni'n gychwyn hefo, sy'n mynd yn 5 tynnu 1. A rhannu hwnna hefo x2 tynnu x1, sydd yn fod yn 2 tynnu 3. 5 tynnu 1 yn 4, 2 tynnu 3 yn minus 1, 4 rhannu fe minus 1 yn dod yn minus 4. Nawr, ar y sgrin yn awr, mae yna chydig o ymarferion ar y testyn yma i chi ceisio. Ar ôl chydig o funudau, gwiriwch eich atebion gan ddefnyddio'r atebion sydd yn dangos ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.